W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ostatni dzień oktawy modlitw o świętość dzieci Kościoła jest dniem szczególnej modlitwy o jedność całego Chrystusowego Kościoła. O tę jedność modlił się nasz Pan Jezus Chrystus podczas ostatniej wieczerzy słowami: Ojcze, spraw, aby wszyscy stanowili jedno. Chcemy, aby to pragnienie Syna Bożego zrealizowało się jak najszybciej. Trójco Przenajświętsza, jedyny Boże w trzech osobach, Ojcze i Synu i Duchu Święty, Ty jesteś jedynym Bogiem przez jedność boskiej natury. Tobie oddaję moje modlitwy, wyrzeczenia i ofiary całego tego dnia w intencjach jedności Kościoła. Spraw, najłaskawszy Boże, aby wszystkie Twoje dzieci odrzuciły nienawiść, podejrzliwość, urazy i obojętność, a rozpaliły w sobie na nowo miłość, weszły na drogę przebaczenia i pojednania. Niech Twoje rozproszone dzieci zgromadzą się na nowo w jednej owczarni pod jednym pasterzem. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święci Michale, Gabrielu i Rafale, módl się za nami. Wszyscy święci aniołowie, módl się za nami. Święty Abrahamie, módl się za nami. Święty Mojżeszu, módl się za nami. Święty Eliaszu, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Andrzeju, módl się za nami. Święci Janie i Jakubie, módlcie się za nami. Święty Tomaszu, módl się za nami. Święty Mateuszu, módl się za nami. Wszyscy święci apostołowie, módlcie się za nami. Święty Łukaszu, módl się za nami. Święty Marku, módl się za nami. Święty Barnabo, módl się za nami. Święta Mario Magdaleno, módl się za nami. Wszyscy święci uczniowie pańscy, módlcie się za nami. Święty Szczepanie, módl się za nami. Święty Ignacy Antiocheński, módl się za nami. Święty Polikarpie, módl się za nami. Święty Justynie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, módl się za nami. Święty Cyprianie, módl się za nami. Święty Bonifacy, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Tomaszu Becket, módl się za nami. Święci Janie i Tomaszu z Anglii, módl się za nami. Święty Pawle z Japonii, módl się za nami. Święty Izaaku i Janie z Ameryki, módl się za nami. Święty Piotrze z Polinezji, módl się za nami. Święty Karolu z Ugandy, módl się za nami. Święte Perpetuo i Felicyto, módl się za nami. Święta Agnieszko, módl się za nami. Święta Mario Goretti, módl się za nami. Wszyscy święci męczennicy, módl się za nami. Święci Leonie i Grzegorzu, Święty Ambroży, módl się za nami. Święty Hieronimie, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święty Atanazy, módl się za nami. Święci Bazylii i Grzegorzu z Nazianzu, módl się za nami. Święty Janie Chryzostomie, módl się za nami. Święty Marcinie, módl się za nami. Święty Patryku, módl się za nami. Święci Cyrylu i Metody, módl się za nami. Święty Karolu Boromeuszu, módl się za nami.
Święty Franciszku Salezy, módl się za nami. Święty Piusie X, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święty Antoni, módl się za nami. Święty Benedykcie, módl się za nami. Święty Bernardzie, módl się za nami. Święci Franciszku i Dominiku, módlcie się za nami. Święty Tomaszu z Akwinu, módl się za nami. Święty Ignacy, módl się za nami. Święty Franciszku Ksawery, módl się za nami. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami. Święty Wincenty a Paulo, módl się za nami. Święty Janie Mario Vianneyu, módl się za nami. Święty Janie Bosko, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, módl się za nami. Święta Katarzyno Sieneńska, módl się za nami. Święta Tereso od Jezusa, módl się za nami. Święta Różo z Limy, módl się za nami. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święta Faustyno, módl się za nami. Święty Ludwiku, módl się za nami. Święty Kazimierzu, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Jadwigo, módl się za nami. Święta Elżbieto, módl się za nami. Święta Doroto z Montów, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. Bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie. Od zła wszelkiego, wybaw nas, Panie. Od grzechu każdego, wybaw nas, Panie. Od zasadzek szatana, wybaw nas, Panie. Od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli, wybaw nas, Panie. Od śmierci wiecznej, wybaw nas, Panie. Przez Twoje wcielenie, wybaw nas, Panie. Przez Twoje narodzenie, wybaw nas, Panie. Przez Twój chrzest i post święty, wybaw nas, Panie. Przez Twój krzyż i mękę, wybaw nas, Panie. Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu, wybaw nas, Panie. Przez Twoje święte zmartwychwstanie, wybaw nas, Panie. Przez Twoje cudowne wniebowstąpienie, wybaw nas, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego, wybaw nas, Panie. Przez Twoje przyjście chwale, wybaw nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nam okazał miłosierdzie. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał nam pragnienie nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś uchronił nas, braci, krewnych i dobrodziejów od wiekuistego potępienia. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał wszystkim wiernym zmarłym wieczny odpoczynek. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zachował świat od chorób, głodu i wojny. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał wszystkim narodom pokój i prawdziwą zgodę. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś strzegł Kościoła Świętego i nim kierował. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zachował Ojca Świętego i całe duchowieństwo w prawdziwej pobożności. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zjednoczył wszystkich wierzących w Chrystusa. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś wszystkich ludzi doprowadził do światła Ewangelii. Wysłuchaj nas, Panie. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, ucieczko nasza i mocy, Ty jesteś źródłem pobożności. Wysłuchaj pokorne modlitwy swojego Kościoła i spraw, aby otrzymał wszystko, o co Cię z ufnością prosi, przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.